Good afternoon, everybody, the venerable monks. Thank you very much for coming here today to listen to me speak about the case in the ICC. And thank you in particular to Bunari, who organized this event, and also to Jessica and Mr. So, who have offered to translate today. We're going to keep this initial presentation to about 30 minutes so that we save as much time as we can for questions. Bonjour à tous. Donc j'assure donc la traduction en français aujourd'hui. Je vous remercie de m'avoir invité ici aujourd'hui et je remercie notamment Bunari qui a organisé ce forum public. Je remercie aussi Jessica et Monsieur So qui ont aimablement proposé d'effectuer la traduction de cette présentation aujourd'hui. Nous tenterons de contenir cette présentation sur environ 30-40 minutes pour laisser le temps nécessaire à toutes les questions. ខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះព្រះសង្ឃលោកស្រីដែលបានអញ្ជើញមកទីនេះថ្ងៃនេះហើយជាថ្ងៃពិសេសរបស់លោកស្រីប៊ុននារីដែលបានរៀបចំកិច្ចប្រជុំសាធារណៈនៅថ្ងៃនេះ I'm here to speak to you today about the human rights violations being committed in your country, Cambodia, and about the case that I have filed on behalf of victims before the International Criminal Court in The Hague. As some of you may know, I recently visited the United States and I met with several Cambodian communities there, and they were all extremely supportive of this initiative. And I also met with several politicians in Washington, D.C., and I was pleasantly surprised to find that they're fully aware of the crimes being committed in Cambodia against ordinary Cambodian people. And while I was in the US, Sao Sokar, the head of the gendarmes, gave a public speech saying quite proudly how he was influenced by Adolf Hitler when dealing with crowd control. That's an incredible thing for any military commander to say, and it's surprising to everybody that he would want to associate himself with the most hated dictator of the 20th century. But of course, amazingly, Sao Sokar was not removed from his position, and he wasn't even disciplined. And I think this goes to show just how sick and out of touch with normality the Cambodian ruling elite have become. Je suis ici pour vous parler des violations des droits de l'homme dans votre pays d'origine, le Cambodge, et de la communication remise au nom des victimes à la Cour pénale internationale à La Haye. Comme certains d'entre vous le savent, je me suis récemment rendue aux États-Unis où je me suis entretenue avec plusieurs communautés cambodgiennes sur le dossier soumis à la Cour pénale internationale et ils m'ont tous fait part de leur soutien. J'ai aussi rencontré des hommes politiques à Washington, D.C. et j'ai été agréablement surpris de constater qu'aux États-Unis, de nombreux membres du Congrès sont pleinement conscients des crimes commis par l'élite dirigeante cambodgienne et sont désireux de venir en aide aux victimes pour obtenir justice. Lors de mon voyage aux États-Unis, Sao Sokar, le chef de la gendarmerie royale, a prononcé un discours au terme duquel il a affirmé, plein de fierté, qu'il s'inspirait d'Adolf Hitler concernant la manière dont il contrôlait les foules. Il est impensable qu'un dirigeant militaire ose s'associer avec le dictateur le plus honni du XXe siècle. Mais étonnamment, Sao Sokar n'a pas été congédié, ni même critiqué par le gouvernement pour ses propos. Et ceci illustre à quel point l'élite dirigeante cambodgienne est devenue malade. ខ្ញុំមកទីនេះដើម្បីជម្រាបលោកស្រីអំពីការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សនៅក្នុងប្រទេសកំណើតរបស់លោកស្រីគឺប្រទេសកម្ពុជានិងអំពីពាក្យបណ្ដឹងទៅតុលាការអ ុក្រិដ្ឋកម្មអន្តរជាតិនាទីក្រុងឡាអេក្នុងនាមនៃជនរងគ្រោះខ្មែរដោយដែលលោកអ្នកបានជ្រាបខ្លះៗរួចមកហើយថាខ្ញុំទើបតែបានទៅធ្វើទស្សនកិច្ចនៅសហរដ្ឋអាមេរិកដែលនៅទីនោះ
ខ្ញុំបានប្រស្រ័យជាមួយសហគមន៍ខ្មែរជាច្រើនកន្លែងអំពីពាក្យបណ្ដឹងដែលបានដាក់ជូនទៅតុលាការ ICC ហើយពួកគាត់អបអរសាទរនិងគាំទ្រយ៉ាងខ្លាំងខ្ញុំក៏បានជួបផងដែរជាមួយអ្នកនយោបាយអាមេរិកាំងនៅទីក្រុង Washington DC ខ្ញុំមានការរំភើបរីករាយដោយឃើញថាសមាជិកជាច្រើននៃសភានៅសហរដ្ឋអាមេរិកបានជ្រាបដឹងនៅអក្រិតកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តដោយថ្នាក់ដឹកនាំខ្មែរហើយមានឆន្ទៈចង់ជួយជនរងគ្រោះឲ្យបានទទួលនូវយុត្តិធម៌នៅក្នុងអំឡុងទស្សនកិច្ចរបស់ខ្ញុំនៅសហរដ្ឋអាមេរិកលោកសៅសុខាមេដឹកនាំកងរាជអាវុធហត្ថបានថ្លែងសុន្ទរកថាដែលបានអះអាងប្រកបដោយមោទនភាពណាស់ដោយបានប្រើគំនិតរបស់ Adolf Hitler នៅក្នុងការបង្ក្រាបបាតុករវាជារឿងមួយដែលមិនអាចស្មានដល់ដែលថាមេដឹកនាំកងរាជអាវុធហត្ថមួយរូបភ្ជាប់ខ្លួនជាមួយនឹងមនុស្សដែលគេស្អប់ខ្ពើមបំផុតនាសតវត្សទី20នេះក៏ប៉ុន្តែដែលគួរឲ្យភ្ញាក់ផ្អើលមែនទែនពីព្រោះលោកសៅសុខាឥតត្រូវបានទទួលទណ្ឌកម្មឬទម្លាក់ពីតំណែងទេនេះបង្ហាញថាថ្នាក់ដឹកនាំកម្ពុជាបានคล้ายខ្លួនទៅជាអ្នកជំងឺហើយដែលឃ្លាតចាកឆ្ងាយអំពីលក្ខណៈធម្មតានៃមនុស្សធម្មតាទៅហើយ But the problem, of course, is not limited to the brutality of the security forces during civilian demonstrations. As you know, over the last 20 years, we've seen a scramble for Cambodia's resources, whereby a tiny group of ruling elite have carved up and parceled out the most valuable resources for themselves, the land, the forests, and the other natural resources. Millions of hectares have been illegally grabbed and sold off in economic land concessions. Your ancient forests have been felled and your rivers have been dammed and polluted, and thousands upon thousands of people have been thrown off their land and forced to give up their traditional livelihoods. And as we've witnessed increasing social unrest as a result of all this land grabbing, as people try to protect their homes. And whilst the ruling elite have become vastly wealthy, the ordinary Cambodians are pushed deeper and deeper into poverty. It's now estimated that the richest 1% in Cambodia own 20 to 30% of the land area, whereas 1/5 of all rural people are now completely landless. The victims of this system are not just the ordinary, hard-working Cambodians of today, but they are also the future generations of Cambodians. Unless something is done to stop this pillage, then your children and your grandchildren will inherit a Cambodia where all the valuable riches have been siphoned off and sold. And as we know from human rights monitors, that to implement this carve-up of Cambodia, the ruling elite have committed massive human rights violations. In Phnom Penh, at least 145,000 residents have been forcibly evicted from their homes since the year 2000. Nationwide, NGOs estimate that up to 770,000 Cambodians have been adversely affected by land grabbing. That's 6% of the entire Cambodian population. And although not all of these have been forcibly evicted already, those who haven't live in fear that they will be next. Le problème ne se limite pas à la brutalité des forces de sécurité lors des manifestations. Comme vous le savez, au cours des 20 dernières années, nous avons assisté à la ruée vers les richesses du Cambodge, où un petit groupe de l'élite dirigeante s'est accaparé les ressources les plus précieuses, la terre, les forêts, les autres ressources naturelles. Des millions d'hectares ont été illégalement saisis et vendus dans le cadre de concessions économiques de terre. Vos forêts anciennes ont été décimées.
vos rivières endiguées et polluées. Des milliers et des milliers de personnes ont été expulsées de leurs terres et forcées d'abandonner leurs moyens de subsistance traditionnels. Et nous avons assisté à l'augmentation des troubles sociaux dans tout le pays, alors que les gens ordinaires tentent de protéger leurs maisons. Alors que l'élite s'est considérablement enrichie, les Cambodgiens sombrent plus profondément dans la pauvreté. On estime que les 1% les plus riches de la population détiennent 20 à 30% de la superficie des terres, alors qu'en contraste, 1/5 de la population rurale est maintenant complètement privée de terres. Les travailleurs cambodgiens ordinaires d'aujourd'hui ne sont pas les seules victimes de ce système. Cela affectera aussi les générations futures cambodgiennes. Si rien n'est fait pour endiguer ce pillage des ressources, vos enfants et petits-enfants hériteront d'un Cambodge où la plupart des richesses auront déjà été siphonnées et vendues. Comme des observateurs des droits de l'homme l'ont rapporté, afin de mettre en œuvre ce dépeçage du Cambodge, l'élite dirigeante a commis de graves violations des droits de l'homme. À Phnom Penh, au moins 145 000 habitants ont été expulsés de force de leur domicile depuis 2000. À l'échelle nationale, les ONG estiment que jusqu'à 770 000 Cambodgiens ont été affectés par la confiscation de leurs terres sans droit depuis 2000, soit environ 6% de l'ensemble de la population. Tous n'ont pas encore été expulsés, mais ceux qui ne l'ont pas encore été vivent dans la peur de l'être. បញ្ហាមិនមែនស្ថិតនៅត្រឹមតែក្នុងព្រំដែននៃភាពព្រិយផ្សៃនៃកងកម្លាំងសន្តិសុខក្នុងអំឡុងពេលធ្វើបាតកម្មនោះទេដោយដែលលោកអ្នកបានដឹងហើយថាក្នុងរយៈពេល20ឆ្នាំចុងក្រោយនេះយើងបានឃើញការឆក់ប្រមូលយកធនធាននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដោយអ្នកកាន់អំណាចមួយក្តាប់តូចបានកាត់យកជាសម្បត្តិផ្ទាល់ខ្លួននៅដីព្រៃព្រឹក្សានិងធនធានធម្មជាតិផ្សេងទៀត ដីរាប់លានអេកតាត្រូវបានរឹបអូសយកដោយខុសច្បាប់និងបានលក់នៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌជាដីសម្បទានសេដ្ឋកិច្ចព្រៃស្រុកស្ដំត្រូវបានកាប់បំផ្លាញនិងទន្លេស្ទឹងបឹងបួរត្រូវលុបនៅបំពុលមនុស្សរាប់ពាន់នាក់ត្រូវបានគេបណ្តេញចេញពីទីទឹកដីរបស់ខ្លួននិងបង្ខំឲ្យបោះបង់ចោលការចិញ្ចឹមជីវិតតាមបែបប្រពៃណីរបស់ពួកគេ ហើយយើងបានឃើញការកើនឡើងភាពចលាចលសង្គមនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាខណៈពេលដែលប្រជាជនសាមញ្ញកំពុងព្យាយាមការពារផ្ទះសម្បែងរបស់ពួកគាត់ខណៈដែលថ្នាក់ដឹកនាំកំពុងតែคลายខ្លួនទៅជាអ្នកមានដ៏ស្ដុកស្ដំនោះប្រជាជនកម្ពុជាសាមញ្ញកំពុងតែលិចលួងកាន់តែជ្រៅទៅក្នុងភាពក្រីក្រគេបានប៉ាន់ស្មានថាមានអ្នកមានបំផុតចំនួន 1% នៃចំនួនប្រជាជន ដែលការកាប់ចំនួនពី 20 ទៅ 30% នៃផ្ទៃដីខណៈដែលចំនួន 1/5 នៃប្រជាជននៅតាមជនបទដែលឥឡូវនេះត្រូវបានគេដកហូតយកដីស្ទើរតែអស់រលីងទៅហើយកម្មករនៅកម្ពុជានៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះមិនមែនដោយធម្មតាជាជនរងគ្រោះតែមួយគត់នៃប្រព័ន្ធនេះទេការនេះក៏នឹងត្រូវប៉ះពាល់ដល់មនុស្សចំនួនក្រោយនាពេលអនាគតនៅកម្ពុជា ប្រសិនបើគ្មានវិធានការអ្វីដែលចាត់ដើម្បីទប់ស្កាត់ការលួចធនធានទាំងអស់នេះទេកុមារនិងចៅរបស់អ្នកនឹងទទួលជាមរតកនៅកម្ពុជាមួយដែលទីកន្លែងដែលភាគច្រើនជាទ្រព្យសម្បត្តិរដ្ឋត្រូវបានគេផ្ទេរនិងលក់ស្ទើរតែអស់ទៅហើយដោយដែលអ្នកសង្កេតការណ៍នៃសិទ្ធិមនុស្សជាច្រើនបានរាយការណ៍រួចមកហើយថាដើម្បីអនុវត្តការបំបែកកម្ពុជាថ្នាក់ដឹកនាំ បានប្រព្រឹត្តអំពើរំលោភលើសិទ្ធិមនុស្សដ៏ធ្ងន់ធ្ងរក្នុងរាជធានីភ្នំពេញយ៉ាងហោចណាស់មានប្រជាជនចំនួនប្រហែល 145,000 នាក់ត្រូវបានបណ្តេញចេញដោយបង្ខំពីផ្ទះរបស់ពួកគេតាំងពីឆ្នាំ 2000 មកទូទាំងប្រទេសអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលបានប៉ាន់ស្មានថាមានប្រជាជនកម្ពុជារហូតដល់ទៅ 770,000 នាក់ត្រូវបានរងផលប៉ះពាល់ ពីការរំលោភយកដីធ្លីតាំងពីឆ្នាំ 2000 មកគឺប្រហែលចំនួន 6% នៃប្រជាជនទាំងមូលទាំងអស់នោះមិនទាន់ត្រូវបានបណ្តេញចេញទេក៏ប៉ុន្តែអ្នកទាំងអស់នោះត្រូវបានរស់នៅក្នុងការភ័យខ្លាចជានិច្ចកាល In January
last year I was asked by human rights defenders to investigate the shooting of civilian demonstrators on Vang Shreng Street on the 3rd of January last year. And when I went to Cambodia to investigate, it became clear that those shootings are just a very small part of a much bigger picture. In fact, when the worst human rights violations are considered together, you realize that they are all interdependent and interconnected. Whether we're talking about forcible evictions of poor families, or the assassination of trade union leaders, or the persecution of opposition figures, these are all part of a much broader policy. And this policy is implemented by state actors for the benefit of the ruling elite. And the policy has two main objectives. The first one is the self-enrichment, primarily through land grabbing, and the second is the maintenance of power at all costs, including through the violent suppression of dissent. So at the request of victims, I expanded my investigation to cover a much broader range of crimes, including all the serious violations that flow from land grabbing, as well as the persecution of dissidents. And I was asked to assess whether the crimes were so serious that we could bring a case at the International Criminal Court. And what we found was that when the most serious abuses over the last decade are considered collectively, when they're considered together, then they move beyond the spectrum of human rights, and they fulfill all the elements of crimes against humanity. So on this basis, my legal team and I drafted a communication and submitted it on the 7th of October to the prosecutor of the International Criminal Court. And in essence, what this communication says, what it alleges, is that there are crimes against humanity committed by senior members of the Cambodian government, by senior members of the state security forces, and by government-connected business leaders. En janvier 2014, certains défenseurs des droits de l'homme m'ont demandé d'enquêter sur la fusillade de manifestants commise par des gendarmes dans la rue Vang Shreng le 3 janvier de l'année passée, 3 janvier 2014. Lorsque je suis partie au Cambodge pour mener mon enquête, il est devenu clair que ces fusillades ne constituaient qu'une petite partie d'un tableau beaucoup plus vaste. Il s'avérait en réalité que la plupart des pires violations des droits de l'homme commises par l'élite dirigeante sont interdépendantes et interconnectées. Qu'il soit question des expulsions forcées de familles pauvres, de l'assassinat de dirigeants syndicaux ou de la persécution des personnalités de l'opposition politique, ces actes font tous partie d'une politique bien plus large. Cette politique est mise en œuvre par des acteurs étatiques au profit de l'élite dirigeante. Ces objectifs principaux sont, en premier lieu, l'enrichissement personnel de l'élite dirigeante, principalement par le biais de la confiscation des terres. En second lieu, le maintien du pouvoir à tout prix, y compris par la violation violente des dissidents, par la répression violente des dissidents, pardon. Ainsi, à la demande des victimes, j'ai élargi mon enquête pour couvrir un éventail beaucoup plus vaste de violations des droits de l'homme, y compris toutes les violations graves liées à la confiscation des terres, ainsi qu'à la persécution des dissidents. Il m'a été demandé d'évaluer si la gravité des crimes était telle que l'affaire puisse être portée devant la Cour pénale internationale. Nous avons conclu que lorsque les plus graves violations des droits de l'homme commises au cours de la dernière décennie sont considérées dans leur ensemble, elles dépassent la simple question de la violation des droits de l'homme et remplissent tous les éléments juridiques constitutifs d'un crime contre l'humanité. Sur cette base, mon équipe et moi-même avons rédigé une communication, une plainte en d'autres termes, et l'avons présentée le 7 octobre 2014 à la procureure de la Cour pénale internationale. En substance,
La communication demande à la procureure de la Cour pénale internationale d'ouvrir une enquête pour les crimes contre l'humanité commis par de hauts responsables du gouvernement cambodgien, de hauts responsables des forces de sécurité de l'État et des dirigeants d'entreprises liés au gouvernement. នៅក្នុងខែមករាឆ្នាំនេះមានអ្នកតស៊ូមតិសិទ្ធិមនុស្សមួយចំនួនបានស្នើសុំឲ្យខ្ញុំធ្វើការស៊ើបអង្កេតការបាញ់ប្រហារបាតុករប្រព្រឹត្តដោយកងអាវុធហត្ថនៅតាមផ្លូវវែងស្រេងកាលពីថ្ងៃទី3ខែមករាចុងក្រោយនេះនៅពេលដែលខ្ញុំបានទៅដល់ប្រទេសកម្ពុជាដើម្បីធ្វើការស៊ើបអង្កេតរបស់ខ្ញុំនោះគឺបានដឹងច្បាស់លាស់ណាស់ថាការបាញ់ប្រហារទាំងនេះវាគ្រាន់តែផ្នែកតូចមួយប៉ុណ្ណោះនៃរូបភាពសាហាវព្រៃផ្សៃដែលមានទំហំដ៏ធំធេងការពិតភាគច្រើននៃការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សដ៏អាក្រក់អាក្រីបំផុតដោយពួកវរៈជនកាន់អំណាចទាំងនោះគឺមានលក្ខណៈពាក់ព័ន្ធគ្នានិងតភ្ជាប់គ្នាទៅវិញទៅមករាប់ទាំងការបណ្តេញចេញដោយបង្ខំនៃគ្រួសារក្រីក្ររាប់ទាំងអំពើឃាតកម្មមេដឹកនាំសហជីពឬការធ្វើទុកបុកម្នេញលើវរៈជនប្រឆាំងទាំងឡាយផងអំពើទាំងនេះគឺជាគោលនយោបាយដ៏ទូលំទូលាយមួយគោលនយោបាយនេះគឺត្រូវបានអនុវត្តដោយអ្នកទទួលខុសត្រូវរបស់រដ្ឋដើម្បីបម្រើផលប្រយោជន៍ពួកអ្នកកាន់អំណាចហើយគោលដៅរបស់ពួកគេគឺដំបូងគឺការធ្វើមានធ្វើបានផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ក្រុមថ្នាក់ដឹកនាំជាពិសេសគឺតាមរយៈការរឹបអូសយកដីធ្លីទី2ការរក្សាអំណាចដោយគ្មានខ្វល់ពីអ្វីទាំងអស់រួមទាំងការបង្ក្រាបយ៉ាងហិង្សាលើក្រុមអ្នកប្រឆាំងដូច្នេះតាមសំណើរបស់ជនរងគ្រោះនេះខ្ញុំបានពង្រីកការស្រាវជ្រាវរបស់ខ្ញុំបន្ថែមពីលើការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សដ៏ទ្រង់ទ្រាយរួមទាំងអំពើរំលោភដ៏ធ្ងន់ធ្ងរពាក់ព័ន្ធនឹងការរឹបអូសយកដីធ្លីនិងការធ្វើទុកបុកម្នេញលើក្រុមប្រឆាំងផងខ្ញុំត្រូវបានស្នើសួរថាការវាយតម្លៃអំពីភាពធ្ងន់ធ្ងរនៃបទល្មើសនេះតើករណីនេះអាចនឹងត្រូវបាននាំទៅប្តឹងនៅតុលាការឧក្រិដ្ឋកម្មអន្តរជាតិបានដែរឬទេយើងបានសង្កេតឃើញថាចំពោះការរំលោភបំពានធ្ងន់ធ្ងរបំផុតនៃសិទ្ធិមនុស្សបានប្រព្រឹត្តក្នុងអំឡុងពេលមួយទសវត្សរ៍ចុងក្រោយនេះត្រូវបានគេចាត់ទុកជាសរុបថាវាបានលើសពីវិសាលភាពនៃសិទ្ធិមនុស្សនិងបានបំពេញធៀបផ្លូវច្បាប់ទាំងអស់នៃអក្រិតកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនៅលើមូលដ្ឋាននេះក្រុមអ្នកច្បាប់របស់ខ្ញុំនិងខ្ញុំបានតាក់តែងពាក្យបណ្ដឹងមួយនិងបានធ្វើបទបង្ហាញនៅថ្ងៃទី7ខែតុលានៅឯរដ្ឋអាជ្ញារដ្ឋាននៃតុលាការអក្រិតកម្មអន្តរជាតិជាខ្លឹមសារពាក្យបណ្ដឹងបានស្នើឲ្យរដ្ឋអាជ្ញាតុលាការអក្រិតកម្មអន្តរជាតិដើម្បីបើកការស៊ើបអង្កេតអក្រិតកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិដែលបានប្រព្រឹត្តដោយមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់របស់រដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសកម្ពុជាមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់នៃកងកម្លាំងសន្តិសុខរបស់រដ្ឋក្រុមមេដឹកនាំអាជីវកម្មភ្ជាប់នឹងរដ្ឋាភិបាល The crimes themselves may be categorized into two main groups. The first group is all the crimes relating to the land grabbing campaign. In rural areas, at least 4 million hectares have been illegally confiscated, which represents about 22% of Cambodia's land area. And as I mentioned before, to complete this exercise, the security forces have thrown people off their land, and around 770,000 people have been affected so far. Those who resist are murdered, illegally imprisoned, or persecuted. Villages have been burnt to the ground, and those who are removed are often dumped miles away from their former homes in squalid conditions. Your indigenous minority people have suffered disproportionately, and it's estimated that around half of those, about 190,000 people, have been excluded from their ancestral land. The second group are the crimes relating to the maintenance of power and the crushing of dissidents. And as you know very well, anybody who dares to challenge the corrupt policies of the ruling elite is likely to face some form of persecution. These dissidents have been murdered, imprisoned on trumped-up charges, or persecuted
because of their political beliefs. And over the last 10 and 15 years, the victims have included civil society leaders, monks, journalists, lawyers, environmental activists, trade unionists, civilian protesters, and opposition politicians. According to Human Rights Watch, the American human rights watchdog, at least 300 political opponents and critics have been murdered since the 1991 peace accords. Les crimes eux-mêmes peuvent être classés en deux groupes principaux. Le premier groupe concerne les crimes liés à la confiscation des terres. Dans les zones rurales, au moins 4 millions d'hectares de terres ont été confisqués, ce qui représente 22% de la superficie des terres au Cambodge. Comme nous l'avons mentionné tout à l'heure, 770 000 personnes ont été affectées par la confiscation des terres. Ceux qui résistent sont assassinés, emprisonnés illégalement ou persécutés. Les villages sont entièrement brûlés. Ceux qui sont délogés sont souvent abandonnés à des kilomètres, loin de leurs anciennes maisons, et vivent dans des conditions abjectes. Les groupes ethniques minoritaires autochtones ont souffert de manière disproportionnée, et il est estimé que la moitié d'entre eux, soit environ 190 000 personnes, ont été exclus de leurs terres ancestrales. Le deuxième groupe est celui des crimes associés à la répression de la dissidence politique. Comme vous le savez, toute personne qui ose défier la gouvernance et les politiques corrompues de l'élite dirigeante est susceptible de faire face à une certaine forme de persécution. Ces dissidents ont été assassinés, emprisonnés sur le fondement d'accusations inventées de toutes pièces, ou persécutés en raison de leurs convictions politiques. Au cours des 12 dernières années, figurent au nombre de ces victimes des chefs de file de la société civile, des moines, des journalistes, des avocats, des militants écologistes, des syndicalistes, des manifestants civils ou des figures politiques de l'opposition. Selon Human Rights Watch, au moins 300 opposants politiques ont été assassinés depuis les accords de Paris de 1991. អាចត្រូវបានចាត់ជាពីរថ្នាក់សំខាន់គឺក្រុមដំបូងមានអក្រិតកម្មទាំងឡាយមានជាប់ពាក់ព័ន្ធនឹងការរំលោភយកដីធ្លីអកាបរិមងដីតែនៅតាមតំបន់ជនបទយ៉ាងហោចណាស់មានដីចំនួន4លានហិកតាត្រូវបានរំអូសគឺដំណើរឲ្យ 22% នៃផ្ទៃដីរបស់ប្រទេសកម្ពុជាដោយដែលខ្ញុំបានរៀបរាប់គឺថាមានប្រជាជនចំនួន 770,000 នាក់ត្រូវបានរងគ្រោះដោយការរឹបអូសយកដីធ្លីអ្នកដែលប្រឆាំងនឹងត្រូវបានគេសម្លាប់ដាក់ពន្ធនាគារដោយខុសច្បាប់និងខ្វះការធ្វើទុកបុកម្នេញភូមិទាំងនោះត្រូវបានដុតចោលទាំងស្រុងជាញឹកញាប់អ្នកដែលត្រូវគេបណ្តេញចេញត្រូវបានគេយកទៅបោះបង់ចោលនៅទីឆ្ងាយជាច្រើនគីឡូម៉ែត្រឆ្ងាយពីអតីតផ្ទះរបស់ពួកគេនិងត្រូវរស់នៅក្នុងស្ថានភាពគួរឲ្យអាសូរក្រុមជនជាតិដើមភាគតិចបានរងគ្រោះយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរហួសប្រមាណហើយគេបានប៉ាន់ស្មានបានថាពាក់កណ្ដាលនៃពួកគេប្រហែលចំនួន 190,000 នាក់ត្រូវបានដកចេញពីទឹកដីដូតារបស់ពួកគេក្រុមទី2គឺជាអក្រិតកម្មទាំងឡាយជាប់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការបង្ក្រាបលើក្រុមប្រឆាំងនយោបាយដោយដែលលោកអ្នកបានដឹងហើយថាអ្នកណាម្នាក់ដែលហ៊ានបកស្រាយអភិបាលកិច្ចនិងគោលនយោបាយពុករលួយរបស់ពួកប្រជាជនកាន់អំណាចទាំងនោះទំនងនឹងត្រូវប្រឈមមុខជាមួយនឹងទម្រង់ណាមួយនៃការធ្វើទុកបុកម្នេញអ្នកប្រឆាំងទាំងនោះនឹងត្រូវបានគេស្លាប់ចោលឬចាប់ដាក់គុកនៅលើមូលដ្ឋាននៃបទចោទដែលពួកគេបានប្រឌិតទាំងស្រុងឬក៏ត្រូវគេធ្វើទុកបុកម្នេញដោយសារបុព្វហេតុជំនឿខាងនយោបាយរបស់ពួកគេក្នុងរយៈពេលជាង12ឆ្នាំចុងក្រោយនេះស្ថិតនៅក្នុងចំណោមជនរងគ្រោះទាំងនោះគឺមានមេដឹកនាំសង្គមស៊ីវិលព្រះសង្ឃអ្នកកាសែតមេធាវីសកម្មជនបរិស្ថានសហជីពក្រុមបាតកោស៊ីវិលនិងអ្នកនយោបាយប្រឆាំងបើយោងតាមអង្គការឃ្លាំមើលសិទ្ធិមនុស្ស Human Rights Watch យ៉ាងហោចណាស់ក៏មានគូប្រជែងនយោបាយនិងអ្នករិះគន់ចំនួន 300 នាក់ត្រូវបានគេសម្លាប់ចាប់តាំងពីមានកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសឆ្នាំ 1991 មក We have put a very strong case before the ICC
but it's still not easy to persuade that court to initiate a full investigation. The good news is that if the ICC does start to indict people, then nobody is exempt from prosecution just because they hold an official position. So even heads of state can be targeted by the ICC, as was the case in relation to Sudan, Kenya, and Libya. The bad news is that the ICC cannot investigate all international crimes on the planet. It only has limited resources and therefore has to choose its cases carefully. So persuading the ICC to start investigating a new country requires a great deal of concerted effort. So what might happen next? Well, the ICC prosecutor must now decide, firstly, do the facts satisfy the legal elements of crimes against humanity? And secondly, if they do, does it meet the gravity threshold, which means is it serious enough for the ICC to choose that case over others? We think we have a very strong case and we're hoping for a positive answer, but we don't know how long that first decision will take. Since the ICC cannot investigate all crimes, we need to show that the world cares about the crimes in Cambodia. And this is why all the follow-up action that we're doing is so important. It's important to promote this case in the media, in political circles, amongst human rights organizations. Notre dossier est solide, mais il n'est pas évident de convaincre la Cour pénale internationale d'ouvrir une enquête. Néanmoins, la bonne nouvelle est que si la Cour pénale internationale ouvre cette enquête, aucune personne n'échappera aux poursuites au prétexte de leur position officielle. Ainsi, même les chefs d'État peuvent être ciblés par cette enquête et peuvent être mis en cause, comme ce fut le cas au Soudan, au Kenya et en Libye. Une réserve. La Cour pénale internationale, malheureusement, ne peut pas enquêter sur tous les crimes internationaux commis partout dans le monde. La Cour pénale internationale a des ressources limitées, ainsi que de nombreuses guerres et des violations des droits de l'homme à examiner. Par conséquent, elle doit choisir ses affaires avec soin. Ainsi, convaincre la Cour pénale internationale d'initier une enquête sur des incidents qui se sont déroulés dans un pays nécessite beaucoup de travail et d'efforts. Que peut-il arriver ensuite? Le procureur de la Cour pénale internationale doit aujourd'hui décider si les faits énoncés dans la communication satisfont les éléments juridiques constitutifs d'un crime contre l'humanité. Dans l'affirmative, si ce crime international satisfait le seuil de gravité, en d'autres termes, les crimes sont-ils suffisamment graves pour justifier l'implication de la Cour pénale internationale? Ce processus peut prendre un certain temps. Il n'y a aucune limite dans le temps en tant que tel, mais cette première étape prend généralement entre 6 mois et 1 an. Comme la Cour pénale internationale ne peut pas enquêter sur tous les crimes internationaux à travers le monde, nous devons montrer à la Cour pénale internationale que le monde se soucie des crimes perpétrés au Cambodge. C'est pour cette raison que le suivi est particulièrement important et que nous avons consacré autant de travail à la promotion de cette communication dans les médias et dans les milieux politiques. ប្រសិនបើតុលាការ ICC បានបើកការស៊ើបអង្កេតនេះពុំមាននរណាមួយនឹងត្រូវបានលើកលែងពីកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីដោយយកលេសអំពីឋានៈផ្លូវការណាមួយឡើយដូច្នេះទោះបីជាប្រមុខរដ្ឋក៏នឹងត្រូវបានកំណត់ជាគោលដៅដែរដូចជាករណីនៅក្នុងប្រទេសស៊ូដង់ប្រទេសកេនយ៉ានិងប្រទេសលីប៊ីជាដើមដំណឹងអាក្រក់គឺថាតុលាការ ICC មិនអាចធ្វើការស៊ើបអង្កេតឬអក្រិតកម្មអន្តរជាតិទាំងអស់ដែលបានប្រព្រឹត្តនៅក្នុងពិភពលោកបានទេតុលាការមានធនធានមានកម្រិតនិងមានសង្គ្រាមដ៏សាហាវឃោរឃៅនឹងការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សជាច្រើនដើម្បីពិចារណាដូច្នេះតុលាការនេះ
ត្រូវតែជ្រើសរើសយកការងាររបស់ខ្លួនដោយប្រុងប្រយ័ត្នបំផុតយ៉ាងដូចនេះការបញ្ចុះបញ្ចូលតុលាការអក្រិតកម្មអន្តរជាតិក្នុងការផ្ដួចផ្ដើមការស៊ើបអង្កេតឧបទ្ទហេតុដែលបានកើតឡើងនៅក្នុងប្រទេសថ្មីមួយតម្រូវឲ្យមានកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងជាច្រើនហើយរួមគ្នាតើនឹងអាចមានអ្វីកើតឡើងជាបន្តទៀតឥឡូវនេះរដ្ឋអាជ្ញាតុលាការអក្រិតកម្មអន្តរជាតិត្រូវតែសម្រេចចិត្តថាបើមានហេតុការណ៍ដែលមានចែងក្នុងពាក្យបណ្ដឹងបានបំពេញធាតុស្របច្បាប់នៃអក្រិតកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិមែននោះបើយ៉ាងដូចនេះគឺប្រសិនបើអក្រិតកម្មចាត់ទុកថាបានបំពេញកម្រិតនៃភាពធ្ងន់ធ្ងរឬតាមន័យម្យ៉ាងទៀតថាតើអំពើអក្រិតកម្មនេះវាធ្ងន់ធ្ងរគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីធានាការចូលរួមរបស់តុលាការ ICC បានដែរឬទេដំណើរការនេះអាចចំណាយពេលមួយរយៈមិនមានដែនកំណត់ពេលវេលាទៅតាមលក្ខណៈបែបបទនេះទេក៏ប៉ុន្តែជាជំហានដំបូងជាធម្មតាក៏ត្រូវចំណាយពេលពី6ទៅ12ខែដែរដោយសារតែតុលាការ ICC ពុំអាចធ្វើការស៊ើបអង្កេតលើគ្រប់អក្រិតកម្មអន្តរជាតិទាំងអស់ដែលនៅជុំវិញពិភពលោកបានទីនោះយើងត្រូវតែបង្ហាញទៅតុលាការអក្រិតកម្មអន្តរជាតិថាពិភពលោកយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះអំពើអក្រិតកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តទៅនៅកម្ពុជា